Então fica com esse alguém. Desejo de felicidade no fundo do meu coração. Não, eu saí com a Neuza, era em ti que eu pensava. Ela que não citaste o nome, eu também me entregava. O que tu pensaste quando te entregaste? Eu caí, mas o que resolveste? Hoje me entregas a outro e me dá futuro, achando que é a solução da nossa relação. Eu bebi o meu veneno, esse tudo faz me veneno. Tu chegaste ao extremo, que eu não me sinto nada bem. Hoje me nada tudo bem. Achaste que me traindo, resolveria essa situação. Mas eu penso que é assim também. Então fica com esse alguém. Desejo de felicidade. Hoje te entregas a outro. Eu bebi o meu veneno. Eu não sinto nada. Hoje tu cara por alguém. Achaste que me traindo, resolveria essa situação. Mas você pensas que assim é bem. Então fica com esse alguém. Desejo de felicidade. Eu não sinto nada alguém. Hoje tu cara por alguém. Achaste que me traindo, resolveria essa situação. Mas você pensas que assim é bem. Então fica com esse alguém. Desejo de felicidade. Eu não sinto nada bem. Foste tocada por outro alguém. Achaste que me traindo resolveria a situação. Yeah, that was much better. That was like starting to get there. Yeah, yeah, yeah. That's starting to get there. But the weather wasn't that hot. Only 3 days. Yeah. You have an AC there? Huh? Have your AC at home? No. Well, Yeah. I'd rather stay cold or hot. Yeah. My heater is and come on. Yeah. Problem right here is just that it's dry, right? Yeah. Wind out of the leaf. Like next September, I'm running an apartment in England. Yeah. It's cheaper. It's like 300 euros for the month instead of paying for Airbnb and stuff like that. Like you can have something decent, like much cheaper. So start in September. Oh, are you selected or you Oh, super. then they go down. Yeah. Oh, it's not a month, like a day or something. Break them out. So I have, I'm pretty busy like the last few months, like, uh, there's a lot of concerts and I have concerts, you know.
I'm living my better, so I am such a life. Yeah, you're not ready. That's not my I don't call it. I go to the political clinic and I say there's just I'm not going to registration. My problem is that the ladies, they do licenses actually immediately go to the social media thing, right? They just online. They stalk you, man. Yeah, you never say no. Yeah. Yeah. After one dance, that's, you just, yeah, because I put myself on that level. And, so I put myself on that way, so I got. You gotta be smart. But you gotta be smart about it. I just, because I don't drink, it's easier for me to kind of handle it. If I have a good night's sleep and I have the coffee in the next morning, yeah, and I eat a lot, so yeah, because I burn a lot of metabolism, so I'm always eating, right? So it's like it's what you put inside, dancing is already an exercise, so, and I practice also with the partners, so yeah, it's cool though. It's actually, it's a good life, yeah. And you love what you do, right? So this for me is not a job, this for me is enjoyment, dancing with you, right? So, and the same people do, as long as you don't
That was good. Let's do another cha-cha with it though. Let's do another. Okay. And then you want to do video? Yeah. Desde que saíste da minha vida, desde que tu saíste da minha vida, mulher, a luz do tempo passou, e uma domingo vai cor, uma domingo vai cor. Ai, amor, nessa eu confiei, só que você não voltou, e o tempo ficou. Cadê meu amor? Cadê meu amor? Cadê meu amor? Cadê meu amor? Ai, eu sei que eu não mereço, só sofrer desse jeito, viver nesse tormento. Ai, amor, é tanto arrependimento que me cabe no peito a dor desse tormento. Desde que saíste da minha vida, desde que tu saíste da minha vida, mulher, eu acho mesmo fiz mal, acho mesmo fiz mal, eu acho mesmo fiz mal, acho mesmo fiz mal. Ai, eu sei que eu não mereço, só sofrer desse jeito, viver nesse tormento. Ai, amor, é tanto arrependimento que me cabe no peito a dor desse momento.